Sè marosak ka aghâma nèka biyasana duwâ' parkara, kan. Kalakowan maksiat terjadi, kalakowan dhusa terjadi, ka'dinto ghârâ-ghârâ duwâ' nèka sabâbbhâ. Sè partama, ghârâ-ghârâ tabu', ghârâ-ghârâ dhâ'ârân, ghârâ-ghârâ dhunnya, ghârâ-ghârâ pèssè. Marghâna tabu', tèngghu bi' sampèyan. Di mana ada kriminal, di mana ada kejahatan, pasti faktor utamanya marghâna tabu' nèka. Sè nomer duwâ', è bâbâna tabu'. Iyâ, makè sè tabu' nyaku ta' bahaya. Bahaya kabbhi duwâ' nèka, Ka'. Mangkana orèng ketika abinè, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Mon la abinè, aghâma nèka samporna saparo. Arapa? Sè è bâbâna tabu' aman. Tao makè abinè tako' pagghun ta' aman, lha jiyâ. Maka falyattaqillaha fin nisfil baqi, mon la aman sè è bâbâna tabu', dhing tabu' nèka jâgâ kalabân cara tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duwâ' nèka, sombherra dhusa duwâ' nèka. Mon bânnè marghâ rèng lakè' rèng binè', pastè marghâ urusan dhunnya, hadirin. Tèngghu bi' sampèyan. Napa'a saos kriminal, pastè abâli ka duwâ' nèka. Mangkana, nèka kan la akaluwarga kabbhi nèka, anyo'on ka Allah mandhâr tako' dâ' Allah. Pamimpin-pamimpin kaulâ bân ajunan mandhâr dhâddhi pamimpin sè tako' ka Allah. Amin. Mon la èkaandi' duwâ' nèka, maka aghâma nèka bhâkal samporna. Mon la samporna, maka insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet è akhèrat. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dhân kaulâ bân ajunan mangkèn entar dâ' ka Bhuju' Agung Ali Akbar. Ka'dinto sè partama, è dhunnya dhân kaulâ kèng ngamponga paraddhu dengan istilah yang disebut wasilah. Wasilah ka'dinto aghâbây perantara, hadirin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ngampong dâ' ka asmana bhuju' sè ampon èkennal è langngè', ma'rufun fis sama', kaulâ bân ajunan anyo'on ka Allah kalabân ngèbâ asmana orèng sè terkenal ka'dinto. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika ngèbâ asmana orèng sè terkenal, maka kaulâ bân ajunan ghâmpang paraddhu. Hadirin, ghâmpangnga kaulâ bân ajunan mon ajhuwâl kalender. Ajhuwâl kalender. Mon sè èpasang fotona Kholil Yasin, napa-napa polè kèng mellè, èbâghi orèng ta' endâ'. Èngghi, kan? Mosè ngoca' èngghi ongghu jâ, kan? Ènjâ paddheng ngajhâlo' paju, kok. Orang jual kalender, hadirin. Kèng mon sè èpasang fotona Kholil Yasin, ca'èpon ghi' bhuru napa-napa polè kèng pas èsoro mellè. Èsoro aotang orèng ta' ghellem. Èbâghi bâriyâ kabây nampa. Èsabâ' è roma dhâggi' kèng èntarè tèkos fotona. Kèng mon foto nèka sè èsabâ' fotona As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, hadirin. Kèng mon sè èpasang foto nèka tarompa Nabi Muhammad. Kèng mon fotona kalender nèka surban Nabi Muhammad. Napa-napa polè orèng ka'dinto kèng èparèngè, èsoro ngobângè nèka la orèng ngala' ghândhuwâ, hadirin. Apa-napa? Bâdâ bhârâng sè paraddhu è ghâmbhâr nèka. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sampèyan aghâbâyâ kalender. Mon sè èpasang fotona romana sampèyan, ta' èbelli bi' orèng, Ka'. Kèng mon sè èpasang fotona Masjid Nabawi, sè èpasang fotona Ka'bah, sè èpasang fotona Masjid Quba, pas èpajhâjhâ ka orèng, paju kalender nèka. Ma' paju. Akattèng dâ' ka ghâmbhâr sè paraddhu, makè la kalender sampèyan noro' paraddhu, padahal sè andi' kalender sampèyan. Padâ kaulâ bân ajunan nèka. Kaulâ bân ajunan ka'dinto hadirin mènta dhibi' ka Allah. Apa? Bânnè kèng ta' ètarèma, Ka'? Ètarèma. Kèng abit sè èberri'a. Èngghi napa èngghi? Malah dulu ada salah seorang ulama namanya Asy-Syaikh Ibrahim ibn Adham. Toman ètanyai sareng sèttong ahli Basrah, "Ya Ibrahim, Allah nèka adhâbu ca'èpon, 'Ud'uni astajib lakum.' Mènta'a sampèyan kabbhi bi' kaulâ èparèngana. Allah ajhânjhi bhâkal èparèngana. Tapè anapa kaulâ bâlâmbâ' nèka mènta mè' ta' lem èberri' bi' Allah? Allah ca'èpon aparèngana." Dhâbuna Asy-Syaikh Ibrahim bin Adham, "Qad matat qulubukum fi asyrati asya'." Mon ta' aberri' bânnè Allah sè ta' aparèng, kèng atèna kaulâ bân ajunan, atèna kaulâ bân panjhennengngan, ca'èpon Asy-Syaikh Ibrahim ka'dinto matè. Dhâddhi mon ta' èberri', bânnè kèng marghâ Allah sè ampon nolajâni jhânjhi, dâ' remma sè dâpa'a du'a ketika du'a ka'dinto berangkat dâri atè sè matè, hadirin. Dhâddhi mangkèn ka'dinto sè bânnya' matè nèka atè kaulâ bân sampèyan, onder dilla budhu, budhu busina. Mon bhuju' lambâ' nèka, odi'. Apa-napa sebab? Karna bhuju' nèka pastè ta' lebur ka dhunnya. Kaulâ bân sampèyan termasuk sè neggu' mik, cè' leburrâ pèssè. Èngghi napa èngghi? Jhâ' mon ètanya'aghi pèlèyan, mèlè sapa presiden, Ka'? Yâ, ta' noro'a cekcek, noro'a tèkos. Ta' noro'a 50, noro'a 100. Tapè nèka Bhângkalan, Bhângkalan. Mon è kanto insyaallah ngèrèng kèyaè. Ta' èngghi? Mon è kanto ètanya'aghi, "Noro' sapa, Ka'?" "Bâ, ko' rèng awam, Cong. Apa cang ghuru adhânte'a kèyaè? Pala cang kèyaè mèra, ko' noro'a mèra. Cang kèyaè biru, noro'a biru." Ma' ghellâ' sampèyan. Padâ bhâi kok. Maksod ta' adhânte' pakonan dhâri kèyaè. Sanèka lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kèng ngamponga kaulâ bân ajunan. Mangkana jâwâb lagu, "Ngamponga ongghu paraddhuna dâ' ka ajunan ongghu ngamponga." Kan bâdâ lagu sanèka ghi? Makè ta' onèng la ongghu lèkas marè ka èngghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan kèng ngamponga mangkèn nèka. Ka Bhuju' Agung Ali Akbar kèng ngamponga paraddhu. Karna ketika bhuju' ka'dinto paraddhu kaulâ bân ajunan pas mènta dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaulâ bân ajunan bhâkal ètarèma. Hadirin, Muhammad ibn Idris atau yang terkenal dengan sebutan Imamuna Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i ka'dinto ngaghungè ghuru asmana An-Nu'man ibn Sabit. Imam Syafi'i nèka jhughân berguru kepada Al-Imam Malik. Cuman, Imam Syafi'i nèka dâ' ka An-Nu'man bin Sabit atau Imam Abu Hanifah nèka tidak berguru secara langsung, tapi aghuru dâ' ka santrèna yang bernama Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Langkong. Kaè essèna. Oh. Apa èberri'i botol rajâ, makè èkapandhiyâ cokop, jâ. Tinggal bhâi bâbâ saos. Bhâi kalèccè teppa' ka sokor, oke dâ' jâ' nèka. Nèka jâ' bukka'i ghibâ molè. Sakalangkong. Hoi. Hoi, sakalangkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Nepa'aken kamma, ghi, pur. Napa, napa? Janda pirang, sapa ngocol janda pirang? Soro molè kaè, kaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-Imam Syafi'i, hadirin, diceritakan, beliau itu berguru kepada Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Si Imam Abu Yusuf Al-Hanafi ini adalah santrinya dari An-Nu'man ibn Sabit atau yang terkenal dengan sebutan Al-Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ka'dinto sèdhâ sabellunna Imam Syafi'i. Cuman tidak sempat berguru langsung karena Imam Abu Hanifah nèka èokom. Dhâddhi, dhimèn nèka Imam Abu Hanifah nèka èokom, Imam Syafi'i nèka jhughân hampir èokom, tapè bi' Allah èpasalamet. Lah, Imam Syafi'i setiap ngaghungè hajat, ka'dinto rabu hadir dâ' ka makamma Al-Imam An-Nu'man bin Sabit. Imam Syafi'i ketika ngaghungè hajat, hadir dâ' ka makamma Abu Hanifah. Imam Syafi'i pas mènta dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, è seddi'ing makamma Imam Abu Hanifah. Ca'èpon Imam Syafi'i, "Setiap dân kaulâ ngaghungè hajat, dân kaulâ hadir dâ' makamma ghuru dân kaulâ Imam Abu Hanifah, dân kaulâ mènta dâ' ka Allah è seddi'ing makamma ghuru dân kaulâ, setiap hajat dân kaulâ bi' Allah èparèngè sadhâjâ." Mèntana è seddi'ing makam. Mènta ka sèra? Mènta ka Allah, bânnè mènta ka makam. Mon mangkèn è Bhângkalan kan èkabâlâ syirik, kan. Angka' tanang è kobhurân syirik. Ma' syirik jhâ' rèngan sè èbâca Allahumma. Mon Allahumma nèka berarti ka Pangèran. Mon dhâbuna Allahumma napa-napa polè karo ngangka' tanang è attassa kobhurân, makè nyono'a ka dâlem kobhurân ta' syirik, kan. Karna mangkèn è Bhângkalan nèka syirik, ka kobhurân nèka syirik mangkèn. Abâ' dhâggi' acara nga' nèka nè, naraka kabbhi nèka. Ontong nèka Sumenep. Maso' sowarghâ. Abu, mon è Bhângkalan. Kèng bi' Allah mandhâr ta' dâpa' ka kanto nèka. Amin, Allahumma. Terros kalangkong polè ghi. Ma' ta' berengka. Dhâddhi tawassul ka'dinto, hadirin, bânnè mènta dâ' ka bhuju', mènta dâ' ka Allah, tapè ngangghuy parantara bhuju' nèka. Jelas, jelas, ghi? Dhâddhi bânnè mènta ka bhuju', mèntana ka Allah, tapè ngangghuy orèng sè paraddhu. Padâ bân ghellâ' kalèndhâr ka'rowa. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto mèntana pagghun ka Allah. Dhimèn pernah bâdâ kajhâdhiyân, hadirin. È Kadur. Pernah bâdâ sèttong orèng ka'dinto mènta sombhângan ngako ponakanna Kè Musleh Adnan. È Kadur nèka sampè' kalèbunna bhâreng masang, hadirin. Bâdâ ta' andi' pèssè ghellângnga èbâghi, sampè' ollè bânnya' nèka. Dhâddhi ngako ponakanna Kè Musleh Adnan dâri Sumenep ca'èpon. Ta' onèng Sumenep kemma, nga' dhi kanto bhâi sè entar nèka. Èngghi, dhi kanto bânnè. Bânnè. Billahi. Enjâ' to ko' dhi dinna'. Sehingga è Kadur ka'dinto, hadirin, sampè' bânnya' ollèna pèssè bân bânnya' ollèna emmas. Saamponna molè nèka, kalèbun Bengkes nèka, napa kalèbun Bengkes, napa kalèbun Kadur, pas nelpon ka Kè Musleh. Marèksanè. "Kèyaè, alhamdulillah, ponakanna sampèyan dâpa' ka kanto ghi' bhuru bân warga bânnya' aparèngè." "Ponakan napa?" Iyâ, cè' ta' andi' ponakanna Madhurâ. Cè' Kè Musleh kassa orèng Jenggawa Jember, pas ponakanna dhi Sumenep. Ponakanna sampèyan. Bhunten, kaulâ ta' andi' ponakanna Madhurâ. Bâghi bhuru sè ka kanto sèra. Èngghi ta' onèng sèra, po. Ca'èpon ponakanna sampèyan, adâ' orèng aberri' kabbhi, èngghi bânnè salana kaulâ, salana sè aberri'. Hadirin, jhâ' sakènga orèng nèka kal-ngakalè. Ta' kattèng ka Kè Musleh orèng, ta' kèra aberri'. Marghâna abhâkta nyamana Kè Musleh. Marghâ asmana Kè Musleh sè èbhâkta, hadirin. Orèng ghu ta' aberri'. Ma' aberri'. Bânnè ngabâs orèng ghânèka, tapè ngabâs polana asma orèng paraddhu sè èbhâkta. Padâ kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mènta ka Allah, malaèkat nè belum tentu kennal ka kaulâ bân sampèyan. Karna kaulâ bân sampèyan nèka majhulun fis sama. È langngè' nèka ta' èkakennalè meskipun è kanto orèng tokang. Sementara bhuju' nèka meskipun è bhumè orèng tadâ' tao, ma'rufun fis sama, è langngè' terkenal. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ketika, "Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi karomati Bhuju' Agung Ali Akbar." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on kalabân kamoljâ'ânna Bhuju' Agung Ali Akbar. Dân kaulâ atawassul, dân kaulâ aghâbây lan-jhâlân kalabân kamoljâ'ânna Bhuju' Agung Ali Akbar. Pasalamettaghi dân kaulâ, ya Allah. Patekka hajâttaghi. Hajât kaulâ bân ajunan bi' Allah ètekkanè, kaulâ bân ajunan èpasalamet. Sabâb akattèng dâ' ka orèng sè ampon paraddhu dâ' ajunan Allah. Mangkana, kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Kun ma'allah, èyatorè sampèyan entar ka Allah secara langsung. Tapè fa in lam takun ma'allah, mon entar ka Allah secara langsung kaulâ bân sampèyan ta' bisa, fa kun ma'a man kana ma'allah. Abhârengnga sampèyan bân orèng sè orèng nèka dâpa' dâ' ka Allah, fa innahu yusiluka ilallah. Karna orèng sè ampon dâpa' ka Allah bhâkal ngater sampèyan dâpa' jhughân dâ' ajunan Allah. Karna bâdâ duwâ' sèksa. Babani mu'ajjalani fid dunya, bâdâ duwâ' parkara. Nèka sèksana ta' èdhântè'aghi è akhèrat, è dhunnya bi' Allah ampon èbâghi. Sè partama, uququl walidain, langka dhârâka korang ajhâr ka rèng towa duwâ'. Sèra masakè' atèna rèng towa, sèra korang ajhâr ka rèng towa duwâ', hadirin. Maka sèksana nèka ta' èdhântè'aghi è akhèrat, è dhunnya bi' Allah bhâkal èberri'i musibah sè rajâ. Mangkana bânnè urusan ghâmpang ka rèng towa nèka, lebbi ka è bun lao' nè. Jhâ' berrâ' ongghu. Ajhân sakè' ongghu, yâ, Bu'. Ngopo? Makalowar cèthak, ta' padâ bân makadâlem cèthak. Coba hahaha sampèyan. Sakè' ongghu mangkana nèka nè tello kalè, tello kalè tèmbhâng rèya. Nyèksa nèka, Ka'. Nyèksa rèng bâbinè'. Mangkana mon pas sampè' dhârâka, korang ajhâr, masakè' ka rèng seppo binè'. Maka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, ta' èdhântè'aghi ka akhèrat. È akhèrat laèn sèksana. È dhunnya ka'dinto ampon èberri'in sèksa sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sè la saos, usaha ta' lem sukses, alako ta' lem hasèl. Coba, duwâ' nèka tor kadhâng ampo èkasalaè. Mon bânnè rèng towa, ghuru. Mangkana sè andi' rèng towa berarti andi' jimat panjhennengngan. Mangkana sampè' bânnya' toko, sampè' bânnya' mobil kan doa ibu, no. Mon doa ayah kan lo' mangghi ghuru. Apana polè doa majhâdhi'. Dimma bâdâ doa ayah, Ka'? Apa ghun luar biasa nèka. Rèng binè' nèka sabbhâr. Thank you, Bu. Sabbhâr luar biasa, ngandhungè kadhibi' 9 bulân, enjâ' lo' mènta ghântè. Apa nyangko ta' berrâ' bi' sampèyan? Coba nyarè nyèyor bherrâng 2 kilo, sabâ' ka tabu', bhet-bhet bân sampèr. Ghibâ, ghibâ kamma bhâi. Jhâ' bit-abit 2 minggu bhâi mon ta' mencret ghi. Ta' iyâ, Bu? Tor kadhâng sè la ngandhung berrâ' ghi' ètambâi tor kadhâng. Cè' rèng binè' salama ngandhung, salama ngandhung nèka ta' toman tèdung napang, Ka'. Bâdâ sè ta' leddhu' mon napang, yâ. Tangki, Bu. Saamponna rembi' sampèyan bhunga polana la marè berrâ', la essa, kèng karè sè ta' ngèdhâ tèdung malem sampèyan. Tangki, jhâ' tengnga malem nèka pangèdhâi panyamana tèdung, kèng mon ana' ngèdhing, nèng ghi' jâgâ kadhibi' rowa. Lakèna mangkèn la ngèdhing, ngallè. Ta' iyâ, Bu? Padahal ngèdhing dâ'-adâ' lakè jâ, kèng ngallè kalèn cak bârâ'. Embiyan kadhibi' sanèka. Kapan tèdung, dâteng polè rè. Ngèdhâ nè, iyâ. Arapa? Kacong ngèdhing rèya. Allah, wah, 2 taon nyosowè nèka. Apana polè nyosowè ana' bâk semmo rajâghi ghina tombu, Bu. Sè è bâbâ sè nyosowè attas sè mreddheng. Iyâ, Bu. Apana polè ana' lakè', cè'èpon ngèkkè' cè' sakèng mon lakè', iyâ, Bu. Ta' sè kènè', ta' sè towa. Bânnè ana' engka'. Ana' ngarè la ta' sè ana' sè kènè'an, ana' sè towa'an, padâ mon lakè', Bu. Bu, la torot, ka. Arè bahaya, arè, Bu. Nomor dua, pasèra orèng sè ta' èberri' syafa'at? Sè nomor dua, al-mukadzdzibina bis-syafa'ah. Orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafa'at. Dhâddhi, mon pas èkabâlâ budiyân orèng bisa ètolongè, bi' bhuju' bisa èghibâ, bi' Kanjeng Nabi bisa èghibâ, bi' Qur'an bisa èghibâ, bi' bulân Ramadan bisa èghibâ, bi' Qur'an bisa èghibâ. Ta' kèra ra apa ca'na ngamalla dhibi'. Mon pas bisa maèn bâ'-ghibâ'ân, cè' ta' osa abhâjâng, la akatèng bhâi budiyân. Lè orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafa'at nèka ta' èsyafa'atin. "Man kadzdzaba bis-syafa'ati falaisa lahu 'alaiha nasib," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra orèng sè aghândhâkaghi dâ' ka syafa'at, orèng sè ta' parcajâ dâ' ka partolongan arè kèyamat, maka è arè kèyamat budiyân ta' mèlo bâgiyân. Sè laèn ètolongè kabbhi, sè lo' parcajâ nga'-nganga'an. Insyaallah, mon ghi' anyama rèng Madhurâ nè parcajâ kabbhi. Buktèna, rèng Madhurâ amolodhân. Bhender. Mè' amolodhân ghulâ bân sampèyan. Syafa'at sè èarep, Pak. Molodhân bânnè ta' rajâ Madhurâ nèka. Biayana. Mala berkat nèka adâ' berkat sè lebbi rajâ dâri berkat rèng Madhurâ nèka. Jhâ' bâdâ berkat èberri'in korongnga mano' tong-ngèdhângan. Bâh, bâdâ kan? È TikTok kassa. Mano' kan ngibâ dhibi'. Dhâddhi, la, bâdâ maksodda mano' èmellèyaghi mano' dhibi' dâ' iyâ. Oh, la torot kan. La kan èberri'i korongnga dhor sè TikTok ro kan. Lagi mano'. Jhâ' bâdâ berkat èberri'i kasor tong-ngèdhângan, ya Allah. Jhâ' bâdâ berkat panè pèkol tèghâl buwâ ghentang. Abângkè ta' Madhurâ nèka. Sè nomer tello', pasèra orèng sè budiyân ta' kèra mèlo dâ' ka syafa'at ka'dinto, hadirin. Sè nomer tello', al-ihdats fid din. Orèng sè abâi-ghâbâi è dâlem aghâma. Orèng sè ngalako kalakowan sè kalakowan ka'dinto tadâ' asarra, tadâ' dalilla, tadâ' asal usulla dâri syariat Islam, hadirin. Orèng sè abâi-ghâbâi è dhâlem aghâma, maka ka'dinto bhâkal jhâu dhâri syafaat budiyân. Lah, ketika abahas al-ihdath nèka, nyar-nganyar è dhâlem aghâma, abâi-ghâbâi è dhâlem aghâma nèka, sè dhâddhi sasaran ghulâ bân ajunan polè. Ghulâ bân ajunan ngèkholè èkabâlâ abâi-ghâbâi è dhâlem aghâma. Padahal Kanjeng Nabi nèka ngèkholè Siti Khadijah, hadirin. È ka'dimma katerranganna, tèngghu neng kètab Sahih Bukhari. Siapa yang bercerita? Sayyidatuna Aisyah. Kadhi napa ca'èpon Siti Aisyah? Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon dhâri wafatta ajunan, Ghustè. Nabi Muhammad setiap sataon dhâri wafatta ajunan Sayyidatuna Khadijah, Nabi Muhammad ka'dinto yuksiru dzikraha wa rubbama dzabaha syata fa yuqatti'uha a'dha'an wa yub'itsuha li sadaqaiki Khadijah. Setiap kèngèng sataon dhâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng Nabi ka'dinto nyambelli embi'. Embi' ka'dinto èghel-togel, èpanè'-kènè'an, pas èterraghi ka tatangghâ, ka ca-kancana Sayyidatuna Khadijah. Napa nèka? Rebbhâna Siti Khadijah. Pas Nabi Muhammad sambi acarèta ka bhâghusna Siti Khadijah. Ènga'-kènga'è polè Siti Khadijah. Mangkana mangkèn pas sè ollè sataon pas bâdâ bâcaan mengenang 1 tahun. Memperingati. Memperingati ini memperingat, ma' lè enga' polè. Mengenang nèka enga'-kènga'è polè. Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon èbâca ka bhâghusna Siti Khadijah, ma' lè èkènga'è polè, pas èsodâkowen. Bilâ? Setiap kèngèng sataon. Nabi Muhammad setiap sataon entar dâ' ka kobhurân syuhada Uhud. Nèka haul, hadirin. Iyâ, mon nyarè hadis sè pas bâdâ teroppa, bâdâ sound system-ma, bâdâ kamerana, bâdâ nang, iyâ tadâ', Ka'. Maghi sampè' kiamat korang 2 arè, ta' kèra mangghi mon pas bâdâ acara Kanjeng Nabi nyèwa korsè. Lah kan mangkèn sanèka orèng dhâddhi noro' Kanjeng Nabi nèka pas kodhu persis bân sè bâdâ lambâ'. Noro' Kanjeng Nabi nèka ca'èpon ulama. Secara makna nèka padâ nèka ampon noro', hadirin. Kanjeng Nabi ajubâ'ân, orèng pasongsongan asarongan. Lah nèka bânnè pas bid'ah polana sampèyan ta' ajubâ'ân, bhunten. Jubah nèka untuk nutupi aurat. Maka ajunan asarongan nèka ampon noro' Kanjeng Nabi karena sampèyan kalabân asarongan nèka nutupi aurat. Mon pas kodhu ajubâ'ân kabbhi, ya lo' bisa Kanjeng Nabi nèka è padang pasir, ajubâ'ân ma' lè simpel, pasongsongan ajubâ'ân, marè ajubâ'ân pas majâng kan tabârângka' ka tengnga tasè' sampèyan. Masa jubah pas èghibâ ajhâlâ bi' sampèyan? Jelas, jelas, ghi. Nabi Muhammad adhâ'âr nèka tiga jari, tello ghârighi'. Ca'èpon ulama, èngghi tello ghârighi' sè èdhâ'âr Kanjeng Nabi nèka roti korma, tello ghârighi'. È pasongsongan maronggi, ya pamereng èro', Bu. Jelas, jelas, ghi. Dhâddhi, bânnè, Pak, Kanjeng Nabi, dhâddhi bi' ulama, maksodda Kanjeng Nabi adhâ'âr tello ghârighi' nèka napa? Nunju'aghi Kanjeng Nabi nèka mon adhâ'âr ta' bânnya'. Sesuai kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Nahnu qaum la na'kulu hatta naja' wa idza akalna la nasba'." Kami itu kaum yang tidak pernah makan kecuali kami lapar, dan ketika kami makan tidak sampai kenyang. Oh, berarti Kanjeng Nabi adhâ'âr tello ghârighi' nèka nunju'aghi Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ta' bânnya'. Dhâddhi sampèyan makè ngangghuy lèma ghârighi' mon adhâ'ârâ dhiddhi' nèka noro' Kanjeng Nabi. Makè tello ghârighi' mon satala mè' kaduwâ èghemmet. Jelas, jelas, ya. Karena mangkèn, bah, sanèka, nggak, bah, kabbhi bid'ah. Ya, mon bid'ah, makè neng è pasongsongan rè bid'ah. Bilâ Kanjeng Nabi neng pasongsongan, lem? Èngghi, kan? Mon pas kodhu noro' Kanjeng Nabi. Lha Kanjeng Nabi sè neng kanto lambâ'. Ya, ngallè ka Madinah kabbhi, mayu. Juwâl sepèda ghântè onta. Kan bi' nèka mangkèn pas atokar iman ka'dimman. Kanjeng Nabi, sèttonga akonot, sèttonga ta' akonot. Èkatokar, hadirin. Padahal Ibnu Taimiyah yang menyatakan, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu ahyanan wa lam yaqnut ahyanan." Kanjeng Nabi nèka sobbhu terkadang akonot, terkadang ta' akonot. Ya, mangkèn pengikutnya Ibnu Taimiyah ngoca'aghi akonot nèka bid'ah, hadirin. Padahal Ibnu Taimiyah adhâbu saka'dinto. Ibnul Qayyim Al-Jauzi menyatakan dalam kitab Ar-Ruh, juga Ibnu Taimiyah dalam kitab Al-Fatawa menyatakan, "Man hallala wa ahda thawabahu lil mayyit yanfa'uhu." Sèra orèng maca la ilaha illallah, pas ghânjhârânna èsadhâkaaghi dâ' ka mayyit, maka ka'dinto bisa aberri' manfaat. La pangèkotta Ibnu Taimiyah mangkèn ngoca'aghi ghânjhârân nèka ta' dâpa' èkèrèmmaghi. Mangkana tamba bi' Gus Dur ketika bâdâ tanya ghânjhârân ta' dâpa' nèka lo' ghin moka'aghi kètab bi' Gus Dur. "Ya Gus, orang NU Madura itu kok baca tahlil, kirim Yasin. Lu masa kirim Yasin itu nyampe ke kuburan? Masa orèng ngirim Yasin ka kuburan dâpa', Gus?" Can Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo, Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' tomanè pabâli rèya." Jhi' ènti bhâi. Ghu ta' karo pegawai negara. Pos. Kassa mon rèm-ngèrèm sampèyan mon ta' dâpa' abâli, kan? Masa malaikat rahmat nèka pegawai Allah nèka lho. Malaikat rahmat ngèbâ ghânjhârân sampèyan ta' dâpa' pa ta' èpabâli. Lha mon sampèyan maca Yasin marè maca pas marèna bâdâ malaikat ngèbâ budhâk. Nah, tèngko tako' malaikat maot, ya. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan hadirin, ittiba' li Rasulillah nèka bi' ulama kadhi ghellâ' Kanjeng Nabi nèka asèwak ngangghuy kaju arok. Kaju arok kaju siwak, tapè kaulâ bân ajunan ngangghuy Pepsodent bân Ciptaden, sè penting niat siwak nèka jhughân ollè ghânjhârân bân èkoca'aghi ittiba'. Sè nèka la. Jelas, ghi? Mala napa-napa polè ngangghuy siwak, ngangghuy Ciptaden Pepsodent, ngangghuy lengnganna kalambhi nèka lho, kor niattaghi siwak, nèka ollè ghânjhârân bân èkoca' ittiba' li Rasulillah. Ngangghuy sarong nèka lho, sè nèka. Kèng mon manjheng jhâ' pakattas sarong, tako' siwak sèttongnga kalowar èngghi. Serrèng mangkè kaulâ masjid, pana bhâjâng apa èpakattas nèka. Iyâ, neng-neng dâ'-adâ', mon pas neng di-budi, jhâ' bânnya' sè kalowar siwakka. Jelas, jelas èngghi. Karena mangkèn nèka tokar, kan? È Bhângkalan nèka tokar, trawi 20, atokar bân trawi 11. Lè ca'na kaulâ jhâ' padâ trawi atokar, sè la abhâjâng Isya ètorot. Kan tabhâlik nèka. Torè kaulâ bân ajunan, parkara-parkara sè kadhi ka'dinto masalah bâdâ perbedaan, hadirin. Selama perbedaan itu masalah furu'iyah, torè kaulâ bân ajunan ta' osa atokar. Kèng mon bâdâ sè ngoca' bhâjâng ta' wajib, ka' dhâ' nèka tok-tok cè' dhâ' ka kambuli. Mon ora masalah sèttongan, endâ' atahlil torè atahlil, lo' endâ' neng-enneng è bengkona. Sè atahlil ollè berkat pènta molèna, kan nyaman nèka. Ta' osa atokar kaulâ bân ajunan. Masalah kèng ta' padâ biyasa, hadirin. Lha, empa' madhab nèka, ulama madhab nèka empa' kaulâ kar padâ, Imam Malik, Imam Syafi'i, terus Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal. Nèka kaulâ kar padâ. Tapè bhunten, hadirin. Imam Ahmad ibn Hambal ketika asolat dâ' masjid Imam Syafi'i, akonot, hadirin. Bhunten biyasa. Ngarghâi. Jelas. Biyasa. Bânnè pas toko Imam Maliki bân Imam Syafi'i nèka ta' padâ pendapat. Kaulâ serrèng ngabâlâ, serrèng ngabâlâ catetan kaulâ. Ca'èpon Imam Malik nèka setiap kotoran hewan nèka noro' ka hewanna. Dhâddhi mon hewanna kennèng dhâ'âr, kotoranna padâ kennèng dhâ'âr kèya. Soccè. Mon hewanna ta' kennèng dhâ'âr, kotoranna najjhis. Ca'èpon Imam Syafi'i, bhunten. Pokok mon la kotoran nèka mustaqdzar, napa'a bhâi najjhis mon la kotoran. Ombâr dinapa'a bhâi mon la kotoran, nèka pagghun najjhis. Tetapi kaulâ bân sampèyan meskipun madhab Imam Syafi'i, kaulâ bân sampèyan noro' Imam Malik ternyata. Torè, kaulâ bân ajunan pas pendapat, ya enjâ', taèna apa bhâi najjhis, apa ajjhis-najjisan, taèna bhândheng èpaghemmet bi' kaulâ bân sampèyan. Taèna cakalan ta' èbuwâng, jhuko' ngèghuring. Apa? Mon kaulâ bân sampèyan noro' pendapat Imam Syafi'i, makè taèna bhândheng najjhis. Taèna cakalan najjhis. Tapè kan enten kaulâ bân sampèyan. Èngghi mon bhândheng bân cakalan ghi' bisa buwâng. Mon pas dingkèndhu ya bâdâ remma, kan. Mala mon kendhu jhâ' sè nyaman taèna rowa lakar. Bhâi. Èngghi coba buwâng taèna ghu nyaman kendhu jâ. Èngghi, kan? Èngghi kabbhi, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sajjhâm la. Apa? Dingem piyan pagghun kol 9. Apa obâ pottra kol 11 istiwa ana, kan? Mè' pas cècèr jhâ' sampèyan. Bâri', kè. Èngghi, bânnè kanto bâri'. Kaulâ ka Bhângkalan 3 jhâm. Dâpa' ka roma, kol sanapa dhâggi' kaulâ? Dâpa' kol 2, ajâ tong-ontongan. Mon pas ana'na ngèdhing, ta' mèlo ka embung, kok. Apa jhâ' ghellâ' mon bâdâ endâ', mayu dinna'. Ajhâ' ro'-noro' ka' pola ollè ongghu nè. Pon, sè nomer empa', pasèra orèng sè ta' èsyafaati nèka? Imamun zalim, pemimpin sè dengghi. Pemimpin dengghi, hadirin, dâ' ka ra'yatta. Pemimpin khianat ka sè èpimpin, maka budiyân ta' kèra èsyafaati. Dhâddhi mangkèn ghulâ bân sampèyan mè' entar ka kanto, kèng ngamponga pareddhu dâ' ka Bhuju' Agung Ali Akbar, mandhâr kaulâ bân ajunan kalabân kè'-nyalèkè' ka orèng sè pareddhu, kaulâ bân ajunan padâ pareddhu jhughân. Amin. Kaulâ bân ajunan padâ tekka hajhât jhughân. Amin. Kaulâ bân ajunan padâ èpabhâjhrâ jhughân. Amin. Allahumma. Sè nomer dua, hadirin, kaulâ bân ajunan kalabân nyalèkè' dâ' ka Bhuju' Agung Ali Akbar ka'dinto, dân kaulâ bân ajunan kèng ngarep budiyân è akhèrat mandhâr èghibâ bi' Bhuju' Agung Ali Akbar dâ' ka sowarghâna Allah. Dân kaulâ serrèng madâpa' èman ka'dimman. Jangankan Bhuju' Agung Ali Akbar, mukmin padâ mukmin nèka lho. Kaulâ bân ajunan sakanca'an nèka lho. Nèka budiyân bisa aberri' syafaat kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' ca'-kanca'an, pabânnya' kennalan bân orèng, karna budiyân dâri mukmin sèttong ka mukmin laènna ka'dinto bisa nolongin è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân idin Allah. Siapa yang mempunyai predikat soleh, orèng bhâghus, tako' ka Allah, semma' ka Allah, budiyân bisa ngibâ kancana èghibâ dâ' ajunan Allah. Napa-napa polè keluarga, tatangghâ nè bisa èghibâ. Mon sakanca'an kaulâ bân ajunan sè pentèng soleh bisa ngibâ ka sowarghâ, napa-napa polè Bhuju' Agung Ali Akbar nèka, Bu, cè' èghibâna kaulâ bân sampèyan budiyân ka sowarghâ bi' bhuju' nèka. Sè pentèng mangkèn kodhu bâdâ sambungan. Nomer dua, kodhu bâdâ sombhângan. Mangkèn asambung mon ta' asombhâng. Tapè bhunten, nyombhâng kabbhi, ta' ènggi, Bu? Mangkana ghellâ' èmatorè sakalangkong sareng Ki Suparman, mator sakalangkong, dâ' sadhâjâ sè nyombhâng, otabâ sè ghi' nyombhângnga taon dâteng sè mangkèn ta' aberri' sakalè, kan èko. Bhunten aberri' kabbhi, sombhângan nèka ta' kodhu dhunnya, entar nèka nyombhâng, ta' ènggi, kan? Hadir nèka nyombhâng kompak nyamana. Bân mala mon cè' bhunten ghulâ sombhângan sè palèng rajâ hadirra sampèyan. Mangkè sampèyan aberri' pèssè mon orèngnga tadâ' entar, masa' akandhâ' kadhibi' jhâ' ghulâ bârâs. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuman, dân ghulâ mangghi sèttong catatan, hadirin, yang ditulis oleh Asy-Syeikh Nurhan Nasir. Ternyata budiyân nèka bâdâ lèma' orèng, nèka ta' bisa èsyafaati nèka. Dhâddhi, meskipun mangkèn masemma' ka bhuju', meskipun mangkèn nyalèkè dâ' bhuju' nè, lèma' orèng nèka budiyân ta' kèra bisa èghibâ bi' bhuju' nè. Ada lima kelompok, ada lima orang. Lèma' orèng ka'dinto budiyân ta' kèra ètolongè bi' bhuju', ta' kèra salamet bân ta' kèra ollè syafaat, hadirin. Bi' dân ghulâ mangkèn èpadâpa'a sè lèma' nè. Mandhâr salametta ta' teppa' dâ' kaulâ bân ajunan. Amin. Yang pertama, asyirku billah, orèng sè andi' kalakowan syirik dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'anna syirka yamna'us syafa'a li sahibiha. Karena ternyata kalakowan syirik ka'dinto, hadirin, ta' bisa ngaollè syafaat. Kalakowan syirik nyegghâ syafaat èkaandi' orèng sè andi' kalakowan syirik. Dhâddhi, sèra saos sè andi' kalakowan syirik dâ' ajunan Allah, maka kaulâ bân ajunan budiyân, meskipun mangkèn masemma' ka bhuju', kèng mon syirik dâ' ajunan Allah, bhuju' nèka ta' kèra bisa ngibâ kaulâ bân ajunan dâ' ka sowarghâna Allah, mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalametta. Amin, Allahumma. Sèra sè ènyamaè syirik? Syirik nèka orèng sè aduwâ'aghi Allah, baik secara terang-terangan atau secara samar. Secara terang-terangan, nyembhâ dâ' ka salaènna Allah, nyembhâ dâ' ka patung. Nèka syirik, hadirin. Mangkana patung nèka haram, Ka'. Karena ca'èpon kaidah fikih, "Wa kullu ma yahrumu isti'maluhu haruma ittikhadhuhu." Setiap bhârâng nèka mon èangghuy nèka haram, maka èsabâ' nèka hokomma haram. Mangkana roma nèka mon sampè' bâdâ patung, nèka ta' èmaso'è malaèkat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, malaèkat ka'dinto ta' kèra maso'. "La tadkhulul malaikah baitan." Malaikat itu tidak akan masuk kepada rumah fihi kalbun wala surun. Roma nèka ta' kèra èmaso'è malaèkat mon bâdâ duwâ' parkara. Sè partama, malaikat tidak akan masuk kepada rumah yang di rumah itu ada patiknya. What do you know patik? Iyâ, sè ko'. Mon roma nèka bâdâ patè'èng malaèkat nèka ta' kèra maso' ka roma nèka, hadirin. Rèng Pasongsongan pas adhâbu, "Oh, mon dâ'iyâ kana' mayu bu patè' makè bâto malè malaèkat maot ta' entar." Mon malaèkat maot nèka adâ' pantanganna, Ka'. Napa-napa polè karo ghulâ bân sampèyan sè andi' roma, makè patè'èng èpatè'è sakalè bi' malaèkat maot. Mon malaèkat maot nèka adâ' pantangan, hadirin. Sè ta' maso' nèka malaèkat rohmah. Mon malaèkat maot pagghun maso'. Jelas? Pagghun maso' malaèkat. Malaèkat nèka ta' bisa èkala-kalè, Ka'. Ta' bisa. Mala bâdâ sè adhâbu, malaèkat maot nèka coma pimpinanna sè sèttong, na' buwâna bânnya', ca'èpon. Padâ bi' malaèkat Mungkar Nakir. Malaèkat Mungkar Nakir nèka ca'èpon ulama nyama jenis, bânnè nyamana malaèkat. Dhâddhi padâ bi' polisi bân TNI nèka lho. TNI bân polisi nèka bânnè kaduwâ ajuta'an, Ka'. Mungkar Nakir nèka padâ. Mangkana jhâ' kobâtèr è songsongan nèka, makè la pas saarè matè 10, ta' kèra pas ta' mèlo Mungkar Nakir pagghun mèlo. Ta' kèra bhândhung malaèkat. Ta' kèra pas, "Man rabbuka?" Dhuli jâwâb, "Cong, aghâr ngallè engko' bhândhung." Ten adâ' bhândhungan. Malaèkat nèka andi' tong-ngèdhângan, padâ bân Rokib Atid nèka lho. Roma sè bâdâ patè'èng nèka ta' èmaso'è sareng malaèkat. Polè, roma sè bâdâ ghâmbhâr. Mangkana di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' ollè roma nèka èberri' ghâmbhâr, hadirin. Èberri' ghâmbhâr kiyaè, èberri' ghâmbhâr habib. Ta' ollè roma nèka bâdâ ghâmbhâr, polana bâdâ hadis, ya. Sementara kita yang Firqatun Najiyah, manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang dimaksud gambar itu surun lahu dhillun. Sè ta' ollè nèka bânnè kor ghâmbhâr, tapè ghâmbhâr sè metto jâng-bâjângan. Napa? Patung. Ah, nèka sè ta' ollè. Patung nèka bânnè kodhu orèng manjheng è rowa, Bu. Napa'a bhâi, mon makhluk odi' nèka èghâbây conto sè padâ, nèka patung, hadirin. Kan, ta' langkong sapora, ghulâ kan dâ' hokom, ènggi, Ka'. Dhâddhi tako' bâdâ sala sèttong teppa' ka sampèyan, ta' langkong. Biyasana ghulâ romana orèng nèka ampo mangghi bâdâ dalam kolam renangan, pas bâdâ ko'-dâlko'an biyasana. Kassa patung dâlko' kassa. Biyasana bâdâ è attas ghentèng, è attas pas bâdâ ellang, bâdâ ellang kassa, èkoncong ghentèng. Kassa jhughân patung, hadirin. Boneka, patung kèya, Bu. Kecuali è roma nèka bâdâ na'-kana' binè' kènè' sè ghi' ta' bâlik, baru boneka nèka dhâggi' hokomma ollè. Kèng mon tadâ' na'-kana' binè' kènè', maka boneka nèka hokomma haram. Otabâ bâdâ na'-kana' kènè' tapè lakè', pagghun haram. Arapa mon binè' nèka mè' ollè? Litarbiyah. Polana na'-kana' binè' nèka ghu'-lagghu' bhâkal latèyan ngembhâna. Mangkana bâgi kènè' ollè sanèka. Bukan, kan, iyâ, ghu'-lagghu' bhânto. Ènggi, kan? Ta' kèra burung. Jhâ' makè tèdung tengnga malem mon ana' nangès pagghun jâgâ sampèyan. Èkala' pas èteppettaghi. Ambu sè nangès jhâ' èlongnga sè. Ta' nènga nyabâna, ngella terpa' kabbhi èlongnga. Bhângkalan mon è kanto lo' ngoca'a. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng sè andi' kalakowan syirik dâ' ajunan Allah, maka kesyirikan itu, hadirin, akan menghalangi syafaat. Sehingga orèng sè andi' kalakowan syirik, budiyân ta' kèra bisa ètolongè bi' sèra'a saos. Hadirin, è Bhângkalan, entar ka kobhurân syirik. Dâ' remma è Bhângkalan. Ngangghuy akèk syirik. Ngangghuy jimat syirik. Kaulâ madâpa' èman ka'dimman è Bhângkalan. Bhunten, entar ka kobhurân nèka mon mèntana ka Allah pagghun ta' syirik. Asello'an akèk nèka bhunten ta' syirik. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan ta' parcajâ ka akèk. Ngangghuy jimat nèka bhunten ta' syirik. Sè pentèng kaulâ bân panjhennengngan parcajâna dâ' Ghustè Allah. Mangkana mon sampèyan andi' sebbhu' biru, napa-napa polè biru, makè dongker angghuy, Ka'. Bhunten ta' ponapa, hadirin. Sampèyan andi' akèk, bu, napa-napa polè nè'-kènè' padâ bân nèka, makè padâ bân tellorra bânnya' angghuy. Mon tanya'aghi orèng, "Bâto apa jâ, Ka'?" "Arè pecca dâi, Cong." Ta' parcajâ, dânna'an kaadâ' ko'. Mon ta' bhentes bân thak-cèthak jâ. È Bhângkalan syirik, hadirin. Ada tiga kecamatan sè ta' endâ' syirik, parcajâ ka akèk. Yâ, kaulâ bân sampèyan ghulâ kar parcajâ ka akèk, ghulâ kar parcajâ ka jimat, kèng kalabân sabâb jimat, bi' Allah. Kan bi' Allah, kan? Kan ènggi. Bi' Allah kaulâ bân sampèyan èpasalamet, kalabân sabâb jimat, bi' Allah kaulâ bân sampèyan èpategghu. Kan bi' Allah. Makè ngènom aèng padâ kaulâ bân sampèyan. Ngènom aèng nèka bânnè aèng bisa mabârâs arjhâng. Kalabân sabâb aèng dhibi', Allah kaulâ bân sampèyan arjhâng èpabârâs. Kalabân sabâb adhâ'âr, lapar bârâs. Kalabân sabâb tèdung, ngantok bârâs. Kan sanèka kaulâ bân sampèyan. Bâlina kan pagghun ka Allah. Maka mon abâlina ka'dinto ka Allah, salaèn coma sebagai sabâb, ta' ponapa, hadirin. Karena Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa fa atba'a sababa." Nèka coma sabâb kaulâ bân sampèyan nèka, kabbhi abâli ka Allah. Apoy nèka ta' panas, sè mapanas Allah. Bhender. Kaulâ bân sampèyan, rèng lakè' abinè, rèng binè' alakè andi' ana', nèka mornè paparèng Allah, Ka'. Kaulâ bân sampèyan coma sabâb. Napa-napa polè karo nèka, jhâ' karo nyabâ' flashdisk. Wah. Kan èngghi jhâ' ta' ro'-noro' kaulâ bân sampèyan. Mon Allah kasokan, Ka'. Mon Allah kasokan bân ta' kasokan, ta' osa urusan lakè binè nèka èbahas. Bâdâ orèng nè akaluwarga bi' Allah èkasokanè ta' andi' ana', ta' andi' ana'. Èngghi napa èngghi? Mon Allah kasokan makè ta' andi' lakè ngandung, Ka'. Siti Maryam ru, Bu. Bukan Siti Maryam andi' lakè nè. Dhâddhi, mon Allah nèka kasokan, sabâb nèka èlang, hadirin. Sabâb nèka èlang. Mangkana dâ' remma jâwâbbhâ malaèkat ketika Siti Maryam bermunajat, "Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar." Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasya'. Idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Ta' karo nèka mon Allah kasokan. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' bisa kun fayakun nèka. Kodhu bâdâ sabâb ghâllu. Mon terro bârâs lapar kodhu ngakan. Sanèka lho, mon terro bârâs arjhâng kodhu ngènom. Mon terro salamet, ya kodhu asarat salamet. Sè aberri' salamet Allah, kaulâ bân sampèyan asarat yang rèng Madhurâ. Dhâddhi kodhu bâdâ sabâb sè èkalako. Mangkana ngangghuy akèk, bhunten ta' syirik. Salama kaulâ bân ajunan ta' parcajâ ka akèk. Ngangghuy jimat, bhunten ta' syirik. Karna kaulâ bân sampèyan ta' parcajâ ka jimat. Entar ka bhuju', mènta è attassa bhuju', bhunten ta' syirik. Karna kaulâ bân ajunan bânnè mènta ka bhuju', tapè mènta dâ' Ghustè. Jelas, ngghi? Pon. Mertung nèka. Nèka ta' bi' syafaat nèka. Nomor dua, pasèra orèng sè ta' èberri' syafaat? Sè nomor dua, al-mukadzdzibina bis-syafa'ah. Orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafaat. Dhâddhi, mon pas èkabâlâ budiyân orèng bisa ètolongè, bi' bhuju' bisa èghibâ, bi' Kanjeng Nabi bisa èghibâ, bi' Qur'an bisa èghibâ, bi' bulân Ramadan bisa èghibâ, bi' Qur'an bisa èghibâ. Ta' kèra ra apa ca'na ngamalla dhibi'. Mon pas bisa maèn bâ'-ghibâ'ân, cè' ta' osa abhâjâng la akadheng bâi budiyân. Lè orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafaat nèka ta' èsyafaatin. "Man kadzdzaba bis-syafa'ati falaisa lahu 'alaiha nasib," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra orèng sè aghellâ' dâ' ka syafaat, orèng sè ta' parcajâ dâ' ka partolongan arè kèyamat, maka è arè kèyamat budiyân ta' mèlo bâgiyân. Sè laèn ètolongè kabbhi, sè lo' parcajâ nga'-nganga'an. Insyaallah, mon ghi' anyama arèng Madhurâ nè parcajâ kabbhi. Buktèna, rèng Madhurâ amolodhân. Bhender. Mè' amolodhân ghulâ bân sampèyan. Syafaat sè èarep, Pak. Molodhân bânnè ta' rajâ Madhurâ nèka. Biayana. Malah berkat nèka adâ' berkat sè lebbi rajâ dâri berkat rèng Madhurâ nèka. Jhâ' bâdâ berkat èberri'in korongnga mano' tong-ngèdhângan. Bâh, bâdâ kan? È TikTok kassa'. Mano' kan ngibâ dhibi'. Dhâddhi, la, bâdâ maksodda mano' èmellèyaghi mano' dhibi' dâ' iyâ. Oh, la torot. La kan èberri'i korong addhor sè TikTok ro, kan? Lagi mano'. Jhâ' bâdâ berkat èberri'i kasor tong-ngèdhângan, ya Allah. Jhâ' bâdâ berkat panè pèkol tèghâl buwâ ghentang. Abâ' ghi' ta' Madhurâ nèka. Ma' tèghâ jâ-ngajâ molodhân ghulâ bân ajunan, tèghâ cè' bânnya'na biaya sè èpakalowar. Sèttong sè èarep ghulâ bân sampèyan, ghi-rogi bân taon èkalako. Kèng budiyân kaulâ bân ajunan mè' èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, neng pamaosan fi hubbi, secara jujur kaulâ bân ajunan èdhâbuwâghi, "Narju syafa'ata min Muhammad, lau kunna nartakibul muharram." Allahumma sholli. Dhâddhi, la Lakar kèng syafaat sè arep. Berarti kaulâ bân ajunan parcajâ ka syafaat. Bânnè coma parcajâ, ngarep kaulâ bân ajunan dâ' ka syafaat. Orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafaat, dâ' kabudiyân ta' kèra ètolongè. Sèra, sèra saos ta' bisa nolongè. Sè lèma' nèka lho, Kanjeng Nabi, Al-Qur'an, bulân Ramadan, malaèkat, orèng soleh, kadhi bhuju' nèka ta' kèra ngèbâ ka orèng sè lo' parcajâ ka syafaat nèka. Insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin.